malilimutan. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, turo nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, inubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakaputi hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda
Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fab Gold makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa laon. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Good pa dumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors: Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City,
Councilor Efren A. Martinez and family sa Nicolas, Iriga City, Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD, the family of the late Felix and Lucia Penetrante, the family of the late Serapion and Raimunda Longasa through Lourdes L. Valdisco, General Manager Jerry Ocampo, Nabua Water District, Engineer Philip Bitao and family, Mrs. Juliana Peñaflor Mangawang and family, the family of the late Napoleon and Elfrida Villamayor, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City, to our valued supporters and sponsors. May the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako si Lut Adriano of Philly Camarines Sur. For almost 20 years na under medication yung aking anak or seizure, yung epilepsy. Usually, napapakinggan namin yung program sa radio ni Doktor. Pinakinggan ko yung explanation niya. And very scientific naman talaga yung explanation ni Doc. So talaga, na-encourage ako. Pumunta ako, sinamahan ko si anak. O yun na, chinek up ni Doktor. Tapos, may mga hindi lang suggested, kundi talagang ipinasunod niyang mga pagkain at kung anong yung mga tatanggalin. And yun, magagamit siya nung Ionic CMD. So sinunod talaga yun namin. After mga 3 months, mas lalong gumaganda yung katawan. Kaysa noong nagsisynthetic siya, parang nadra-dry yung katawan. And una naming naano sa kanya, hindi siya nagsisure. Samantalang noon, pag nakalimot siya ng isang gamot, automatic, magsisisure yan. And then, yung mga almost 6 months na nakikita namin, kuminis yung balat niya at naglow yung mukha niya. Totally talagang naka-recover. At pati yung self-confidence niya, yung physical outlook niya, yung katawan niya, gumanda yung kutis niya, at saka sumigla siya. And syempre, sumigla din kami lahat. And really, very thankful talaga kami. With all my heart and sa family ko po na naka-recover si anak. Thank you, Doc. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Water Doc. Tuwing alas 3 ng hapon, dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atid sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daig na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sagkod ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World-Class Quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57? Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila, kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry, ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako ay si Aida Canlas, 65 years old na ako. Ako ay may karamdaman na hypertension at may bato sa gallbladder. So nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Ano pong masasabi niyo sa paggamit niyo nito? Sa awa ng Diyos, maganda ang talab sa akin. Simula na sinubukan ko ang pag-inom ng Kidney Care, nawala na ang mga kirot ng aking tagiliran at sikmura. Ako ay lumakas, kaya naman araw-araw na akong umiinom ng Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care! Kidney Care! Be
Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno. Relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, Bicol Connection. Bicol Connection. Tugang Diyos marahay na aga po sa Sendo ka boss. Pwede sa 23 kita ni kanbula na Pebrero, aldaw po kita ni na Biyernes. Mayong laog sa klase, so ibang mga estudyante ngunya na panahon. Ngunya na aldaw. Banya to sa lado technical si James Oko. Information si Tony Matic Saison. Sa transmitter si Ricky Sagayap. Kuman po si Philip Serdan Barasanan sa inyong makaibahan ngunya na pagkaldaw. Magayon an kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Mainit, talagang namamati na ang summer season. Condolence pala dyan sa pamilya ni retired Air Force Alex Celeste sa Antipolo Old Nabua, Camarines Sur. Pagkakagadan ka na sa iyang aki na si Ford Alner Lombes Celeste na sa iya pong bangkay na papatintihan dyan sa indang residensya sa Antipolo Old Nabua, Camarines Sur. Na lubong ipapaisi na sana sigon sa pamilya. Na nangangapudan mismo sa iyang ama si retired Air Force Alex Celeste. Oy, igwa na pala na bago kitang arsobispo kan Caceres na tubo pong Bicol, Bicolano ini si Most Reverend Father Rex Andrio Alarcon. Siya pinag-appoint ni Pope Francis 16 bilang karibay ni Arsobispo Rolando Tria Teruna magiging o siya na ang bagong arsobispo ka na Caceres ngunyan pong mga panahon. Kaya good luck na lang si Archbishop Rex Andrew Alarcon. Sa sentro ka na siyudad nin Iriga, labo-laboan na patrabaho. Itong mga nagkasuruloan na pwesto ngunyan na halos madali na matapos. Maibalik na sa inda pong mga pwesto. So iba digdi na sa may tangod ka na release. So iba duman sa dati nindang pwesto. Kana makaulay ko kana nagtalikod na aldaw si
Attorney Nonoy Wapirina na City Administrator kana siyudad nin Iriga, sabi niya kaya suabo ngayon na magbaralik duman sa indang pwesto. May uman nga kami kayan magiginibo na importante ngaya makakabalik sa mga dating may pwesto dyan sa naunang bita ng merkado o digdi sa merkado publiko ka na siyudad nin Iriga. Man nga pwedeng periton suabo so gusto sindaan makakabalik na. Diyan man palan sa Banwaan ka na pili plano na ligalon na e-bike bilang pampasada inian pinagsusulong yan sa naunang bita ng Banwaan. Dahil sa pagdakol subot kan mga ipadyak o ining e-trike units sa Banwaan ka na pili ang lokal na gobyerno ang gustong i-improve asin magkondukta ni na sarong public hearing tanganing diskutiron ang pagpasar ka na sarong ordinansa na gibuhon legal ang paggamit kan mga e-bike asin man e-trike dyan sa sinambit ng Banwaan. Mga e-bike po talagang nauso na ngunya ng mga panahon. Pakusa ng dyan sa sa Banwaan kan Baaw, sa Banwaan kan Batuan na kadakol kaining mga e-bike na ini, e-trike. Maski nga ni duman sa siyudad kan Naga, yun na bagay niyan ginagamit kan ibang mga kababayan niya to na pampasahero. Kundan mga e-trike duman sa siyudad kan Naga, masasarig kumparaman po kan ibang mga e-trike na nahiling kung nagbabiyahe sa National Highway pati na talagang malulugyat. Kaya di sanang ipadpad kan darakulang bihikulo kung mag-agian mga bus sa katrak. Kundi sindaan daiman po pinagtutugutan na magpasada sa National Highway. Pinagbabawal yan kan lay. Talagang delikado man sinda sa mga motorista. Pwedeng magkausanin aksidente. Diyan sa Banwaan kan Baaw, saka sa Banwaan kan Batu, pinagtutugutan ka na lokal na gobyerno. Kaya lang kung minsan nga ni nakakaulang man talaga sa mga mayor na tinampot, naabala po ang dalagan ka na mga motorista. Nakaka-traffic man na iba pong mga para padyak. Naabalang marhay na dalagan sa kaniba pati nanguros-kuros man dyan sa tinampo. Kaya saro yan sa pwedeng magkausan ng aksidente kung talagang ang driver dahil magpasensya, magbigay. Hindi dahil man sinda pwedeng pagbawalan sa kumbaga mga naghahanap buhay man, kaya nga ni tinutugutan man ka na local government units. Although may lay duman sa national na bawal sinda na
para biyahe, yan po sa National Highway. Kaya minsan, ini man po ang nariribong sa tuyang mga kababayan, sa iba man ang national law, digdi sa lokal na pinagsusunod na lay sa manlain-lain na banwaan o syudad pa, pag-abot sa pagtataonin na prangkesa kaining mga padyak na nagkakayod sa lambang banwaan o syudad. Hoy, kumusta man palan ki Mini Bagayawa, ki Franz Bardonado Onyedo, asin man ki dating punong barangay Gueden Salvador kan barangay Santo Domingo, digdi po syudad kan Iriga, ki Kagawad Utol Balbel, asin man ki punong barangay Edwin Albaño. Ki Consyal Buboy Villanueva kana syudad din Iriga, asin man ki Ma'am Impay. Saka sa pamilya Bristain, pamilya Esplana, dyan po sa sinambit ng barangay. Dumanman sa syudad Canaga, jata pala na magkakaigwanin barangay drug clearing program para sa pagpapautubkan drug-free workplace advocacy na nakatagamang gibuhon sa naunang bita ng syudad. Tapos ining liwat ng pagbabalikan bakasyon para sa mga paratukdo, asin eskwela, estudyante sa mga pampublikong eskwelahan, kay ba naman ang mga pribado. Gondigdi ang 30-day continuous vacation para sa mga paratukdo sa maabot na Hunyo hasta Hulyo will reportedly help improve the Philippines' performance in the next program for International Student Assessment o ining PISA. According to the Department of Education, Assistant Secretary Francis Bringas, they will not give voluntary or mandatory tasks to teachers from June 1 to 30, 2024 to rest at the end of the current school year. Di nagray na. Makakapahingalo nin 30 dias sa bulan na Hunyo po ang mga paratukdo niya to sa mga pampublikong eskwelahan. Ini basado man sa kasuguan ni DepEd Secretary Vice President Sara Duterte. Kaya sana dahil talaga tauanin mga gigibuhon ang mga paratukdo niya to, tanganing makapag-relax man sinda, makapagpahingalo sa indang mga trabaho. Okay, kumusta man pala dyan sa Santiago, digdi po sa siyudad kan Iriga, kimading Flori Maestrado, asin man kipading Libi. Sa pamilya Navarro, Salcedo, Dimabayaw, Ayubo, dyan po sa naunang bita ng barangay. So mga amigotang drivers nin Trimobile sa grupo po ka na Setoda. Kumusta man ki punong barangay Darsigo ka na barangay San Jose, digdi po sa siyudad kan Iriga.
Gamampalan gigibuho na Annual General Membership Assembly kan Casoreco 3 dyan po sa Camarines Sur Polytechnic Colleges sa Banwaan kan Nabwa alauna ni na pagkahapon. Kaya sa mga miyembros konsumidores kan Casoreco 3, imbitado po kamo kita sa nasambit ng okasyon. Ang mga ipaparapol saka sumay mga question na gustong ipaabot dapit sa serbisyo ka na Casoreco 3 ini na po ang sa indong pagkakataon sa aga na mag-atindir sa sinambit ng Annual General Membership Assembly. Kung ikukumpara niya to ang Casoreco 2 sa kan Casoreco 3 pag abot sa rate per kilowatt hour kan konsumo ng kuryente, mas barato pag iraray ang Casoreco 2. Nag-aabot sa nasinda sa lampas 7 pesos ang kada minimum na rate na pinagasisingil iguaning 6 pesos sana labi, depende sa kung yan residential, commercial. Kaya mas halangkaw pag-iraray ang singil po digdi sa Casoreco 3. Yan importante digdi dahil lang magparaboro brown out mamantinir sana ang marhay na serbisyo kan Casoreco 3 sa mga member consumers na iuman lang po yan ang perming pinagre-reklamo kan mga member consumers kung nagpapara boro brownout. Hoy, kumusta man dyan sa Santa Teresita, digdi po sa siyudad kan Iriga, ki manay pinagunawon. Asin man ki manay Hilda Rambuyong, kaki Consyal Dandreb Abuniti. Kaya antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold, maka-bloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa laon. Maka-bloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng
Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero, tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic, #1 ko to! Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Good news! Nag-o-offer ng M. Luwilier ng cash-in and cash-out services sa GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more! Cash-in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luwilier branch sa inyong lugar. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center.
Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Paragos po kita rigdi sa tuyang programa. Iguan na kitang 38 minutos makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Sa liwat, basaon tagiraray ining sarong public service. Ipinapaisi po sa gabos na partidaryos, kapamilya, nakakabisto. Pord Alner Celeste na siya namundag kan Honyo 12, 1988. Sa binawian ni na buhay ka na Pebrero 21 ngunya na taon. Ana sa iyang bangkay napapatintehan dyan po sa Antipolo Old Nabwa Camarines Sur sa indang residensya. Ana lubong ipapaisi na sana sigon sa pamilya. Ligdi sa pagbebelta po kan dating bakasyon kan mga paratukdo asin mga estudyante, mga eskwela sa tuyang nasyon ibabalik na itong dating calendar year na schedule sa burukasan kan klase asin an school year. Ako lang bagay po ini. Talagang iba pong mga kababayan niya to. Kumbaga haloy ng nagahalat nakaabangkan bagay na ini. Siyempre mas marhay man giraray itong dating school year. Sunodon kung minsan po panahonan ng tig-uran tapos kung igwapanin mga raot na kalamidad arog kan bagyo dahil na aabuto na gayuan sa tuyang mga kababayan. Basahon ko lang po yung manunungod sa City Government of Iriga holds groundbreaking ceremony for an Inspire Biosecure facility. 5.5 million pesos biosecure building facility will soon rise in Santa Elena, Iriga City. After the city government of Iriga conducted groundbreaking ceremony for its construction yesterday, led by Mayor Rex Uliba, the approved biosecure building facilities under Department of Agriculture's Integrated National Swine Production Initiatives for Recovery and Expansion Program, o ining INSPIRE, which is the recovery and repopulation program of the Department of Agriculture for the hog sector to directly respond to the needs of the industry given the problem on African swine fever, o ining ASF. The Department of Agriculture is providing farmers, cooperatives, and associations FCS 5.5 million pesos each to build biosecure facilities that will help manage or contain the spread of deadly diseases affecting the hog industry.
Sa sinambit ng proyekto na mabibenepisyaran po iyon mga organisasyon arug kan ka-agripreneur agriculture cooperative. Tapos ining Bicolanas Agriculture Cooperative dangan man ining Mabukog Farmers Association Incorporation, San Andres Coconut Agriculture Cooperative, Antipolo Farmers Agriculture Cooperative. Presente man sa sinambit ng groundbreaking ceremonies in the Vice Mayor Edsel Serrano de Maywat asin na mga konsyal ka na Iriga. Yaon dyan si Milnan Robles Azanza, si Honorable Nicky Lagrimas, Honorable Giptino, asin man Honorable Jesse Aboniti, Honorable Dandreb Aboniti, asin na mga heads of offices, cooperative beneficiaries, barangay council. Department of Agriculture Representative Mr. Marshall Bostarga and CDA Representative Ms. Roma A. Bilano. The Inspire project worth 5.5 million pesos comes with a biosecure facility, basic farm equipment, and initial stocks of piglets including feeds and biologics. This activity was spearheaded by Acting City Veterinarian Dr. Mark Kevin Badjola together with CDA focal person Honesto Serios and Acting City Agriculturist RG Ramirez. Yan po ang magayon na programa kan Department of Agriculture sa paagiman kan lokal na gobyerno kan syudad din Iriga sa pangenot ni Mayor Rex Oliva na matabangan ang grupo kan mga organisasyon na ini na dapit sa pag-aatamanin mga urig. At talagang nagdidikit na po ang mga urig digdi sa satuyang lugar, sa satuyang nasyon. Kulang na nag-aarataman dahilan mahalon ang feeds itong mga pambahog. Kung arog po kan mga panahon na dawa ano sa nang ibawag kan urig ata. Tapos itong mga sabi kan iba laon, bungkukan o kaya ining mga hilaw na kamuting kahoy so unod. Okay na po ang urig pero kan mga panahon na kumbaga nagdadarakula na sa paagi kan mga bahog na yan. Pero ngunya na mga panahon kung daay mo bahogonin feeds ni mga derasang urig ay mababansot po yan dahil madarakula. Baka magdarakula sa nantulang. Kapag nabansot, pag binuno mo pati ang urig na bansot, halo yun maglumoy. Sabi kan iba, kapit nga yan. Kapit ang unit sa tulang. Kumbaga, matagas ang kublit. Minsan nga ni ang mga baka bagang nababakal ko kapit. Halo yun maglumoy matagas ang karne. Pagkulang sa taba ang iba pong mga karning urig sa karning baka. Ang masakit pa kayan kung pinaghahaluanin karabaw. Ang nadadali sa may mga rayuma. Nagkakapirilay. Kaya mag-ingat po kita sa pagbabakal tanin karning baka. Kung minsan may mga paratindaman na para labading niya. Hinahaluanin mga karning karabaw ang baka. Pag ugbon pa kaya ang karne kan karabaw dahil mo marisa na kung maluya-luya kang magrisa po kan mga karne. Ihalo yan sa karning baka ay talagang mapipirata ka. Kung ika dahil taong para bakal. Maaraman muna sa napaglinuto muna
nagkukulog na sa imong buol, sa imong hawak na may mga arthritis o arthritis. Kaya rayuma, rayo na ngayaan inabot kan sa kuyang bitis. Kaya nag-uul na. Pasa kung nakakakan kita nin mga pampaul-ul, pampatanglay nin tabay sa kahawak. Nagirumduman ko pati itong dipunto. Diyan sa Banuan ka na baaw itong dating pag-iriba sa radyo na basta nakakakansya nin mga laman loob. Tapos itong nakakabaghat sa rayuma, o itaday nakakalakaw, nagkakapirilay. Sabi man kan ibang mga amigo ta, nalabyan na nga iton ngod. Amo na nga iton epekto. Kaya di nga palabi-labi sa mga aragka inulas. Tapos ini bagang mga isaw na ini. Ay kung nakakabakal po kita kayan na talagang pampabaghat. Sa tuyang lawas kung igwa kitang mga kulog-kulog hawak. Tapos ang maliligayang araw, imbis kitang makapaglayaw-layaw pa, makapaglakaw-lakaw, pag inabot kita kan kulog kan rayoma, habang bublay sa tuyang lawas. Tapos di kita makakaluwas, ilang lipong ngod. Daw kaya nangyari pa man ang mga rayumang ini. Uminabot pa sa buhay kan tao. Pero ka ito, nagarumdumang ko kan mga panahon. Ang mga tao ka ito, bihir ang rayumahon. Ngunyan na sana po talaga ini sa mga pagkakanya to na iba, grabe ang chemicals. Tapos ining mga hayop, ining mga arugan urig, tapos ining tilapia na pigpaparapids. Grabe po ang epekto kayan sa kainin manok sa lawas ka na tao kung kinakakanya to. An iba man pati abang hihilig nin karning manok, karning urig, sabi nga ni kan paratinda na ano yan, na sa kuyang Pigbakalan dyan sa Santo Domingo, digdi po siyudad kan Iriga. Ito man na sarong para bakal ngaya kitang nagpakakuros. Yaman nga mga tinda mo, puro karning na Bernes Santo, ay Bernes saka Martes talagang dapat kung nagpakuros ka, sunodon mo itong dahil ka magkakanin na karne sa mga aldaw na iyan. Onyan, sabi man po kay itong paratinda na medyo bagasong kailan man. Ata nga manay, di na nga kamo, di nga mabubuhay ataw nguan kay nga da karne, pambihira niya ako. Sakit na yang mabuhay ang mga lalong-lalo na mga hobenes po ngunyan kung dahil makakakanin karne, karning urig, karning manok, abang ihilig. Hindi pag naggurang man dyan maninda mamamati. Pag mga hoben-hoben pa daing gayo ang tinatalaban kan mga rayomang yan. Kaya masakit po ang mga pagkakangon yan na mga pigpaparapids, ang sira, ang karne, talagang grabe ang epekto sa tuyang lawas. Kung minsan ako nagko-control di sa mga laman loob na ini, mga isaw na yan. Tapos ini mga dinuguan, tapos ngayon itong terepilya. Masiramon ko na kakanon kundi ang problema kung igwa ka na talagang rayuma. Grabe man ang epekto sa buol, sa lawas mo. Mamamatian mo talaga ang
pag tanglay kan sa imong mga buol kan sa imong bitis an maulol sabi kan iba. Nag-il na ba nga kading buol ko, kading kasu-kasuan ko. Kaya day palabi-labinin dinuguan sa kaining mga isaw. Di malologi man kan sa mga paratindanin goto. Kung mayo nang nag-order na gayo kan isaw. Kung takot na itong mga rayumahon. Pag nakakakan nga kayan, delikado. Hoy, kumusta man sa mga paratindan ng tilapia dyan po sa Merkado Publiko na Irgan at mga taga-Bato. Sabi pati sa kuya, pag nag-aagi ako dyan sa mga binabakalan kong mga taga-Batong paratindan ng tilapia. Bareta mo nga sir na nagbabakal, nagluya na, ay pambira. Karo ko lang sabihan day, nakapagparatinda, digdi sa irig, ako mayo nang nagbabakal. Mayo na kaya, mayo ka mo kaya na madidilin siya. Masakit, pag-arog po kayan. Pero ako dahil man dyan tubod, kung minsan nagkakaurubusan man kamo nin mga paninda na mga tilapia. Ang iba man kaya at grabe na ang dilin siya, maparasabi. Dahil nagbabakal, da man niya dilin siya. Niya ako, garo, bako naman makatutubod. Ang mga kadramahan na ini kan ibang mga paratinda nin tilapia. Pero talagang maluya man po ang barakalan pag abot sa ngunya ng mga panahon. Epekto yan kan kamahal kan mga presyo kan mga barakalon, ini mga paniran, karne, sira. Inisa ng mga sira na hali sa dagat, paalabaw naman ang presyo. Kaya dahil ka naman kumbaga may inggan yung magbakal, arog kan pusit. Amak mong ka 400 na kada kilo. Kung sa mga masisirang pang sira, arog kan lapo-lapo. Ning tanigi ay kasyahan na po ang presyo. Kaya paano ka man magbakal pag-arog na kayan? Mayo ka man ibabakal, kulang man an sa imong daradara, kung bagan budget mo, ungan sana. Kung day katataw magburo budget ngunyan, ay day makakaampos sa sarong bulan o sarong simanan sa imong budget. Sa presyo sa nakanbagas na sabi mabarato, nagbarato na. Digdi sa probinsya day mambang nagbabarato. Si Tony Matic nga ni, nakabakal manin bagas na buro-barato, blandi pa, may tagras. Ay, pambira. Igpaparingutuan. Tapos makakuha ka dyanin bagas na mga barato, itong ibaan kulay, karoon itong pinag-igto. Pasa, epekto pakan pagkasulo sa iba mga natatada dyan na magas. 32 ang kilo. Tapos iba 30 pesos. Pagsap na mo pati ayam halos sabong magkakanda, grabing angtod. Ay pambira po pag-arog kaya. Nagbarato man ko ta sa bagas kundi depekto ka na kasulo. Oy, good morning pala kay Father Dan Aguilar, regards mo kami. Father Vicente Baracena sa ako Ordaneta Pangasinan. Kay brother, kumusta ka mo dyan? Saka si Reverend Father Dan Aguilar and Cora Parroco kan Our Lady of Fatima Paris and Shrine dyan po sa San Isidro, Ciudad Can Irga. And syempre sa kuya man na brother kay Reverend Father Vicente Baracena dyan po sa Ordaneta City, Pangasinan. Yaon pa lang dyan ngunyan ang mga taga-Iriga.
Pero nagbibisita iglesia si Father Dan Aguilar. Nagduman kay brother Father. Yan po, dapat ingat-ingat pa man giraray kita ta. Grabe na, init ka na panahon. Number 1 na ingatan taan kasulo. Sabi nga ni kan ibang mga gurang, mas marhay pangayaan bagyo may matatada pa. Pero pag ansa imong mga pagsasadiri, masuluan sa imong harong, kung natumtum ay talagang matatada sa imong uring. Kaya mag-ingat man po giraray kita talagang grabe na ang init ngunya na mga panahon. Kaya subumbero baga kan Bureau of Fire Protection digdi syudad kan iriga maray baga ta pigkakargahanin tubig. Nahiling ko diyan sa butawan. Masakit kaya kung nagkakasulo, mayong laog na tubig, tangki ka na mga bombero. Karo po yan sa dakulang problema man, kung minsan, kundi sabi man kaniba, dahil man talaga subot yan, pig lalaugan, mismong dyan sa Bureau of Fire Protection, in tubig, mga tangki ta, kung minsan nararaot, kinakalawang. Pero dapat preparado sinda sa mga kukuhanin tubig. Kuning kaso igwang nagbubutwang kasulota. Kung minsan sinisibot bagang makakuhanin kuhanin tubig. An mga bombero, an sa indang fire truck. Kung saan makuhanin mga tubig tanganing madaling mapalsok kung igwang nagbubutwa na kasulo. Kaya nga ni dyan po sa sentro ka na syudad igwang ng mga fire hydrants na sabi. Igwang nag-question na dapat kumbaga pakarhayon ang mga fire hydrants na yaon sa sentro ka na sa tuyang syudad. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa lado technical si James Oco. Naon man si Engineer Abelindo Naturalio ang samuya pong chief technician. Sa information si Tony Matic Saison. Sa transmitter si Ricky Sagayap. Kuman po si Philip